Assalamualaikum, jumpa lagi. Kali ini saya mau mancing belut ya. Mancing belut ada di Tambak Prasung, Sidoarjo. Nah, ini dia spotnya ya. Ada Bang Ibul itu di sana itu. Wah, itu. Langsung saja kita simak videonya, oke? Nah, ini ya umpannya ya. Saya pakai udang. Nah, ini dia ya. Ini ya. Itu lubangnya di situ. Coba saya pancing ya. Tuh, tidak nyampe ternyata. Nah, ini dia lubangnya. Langsung disantap. Kecil kelihatannya ini. Iya, lumayan ya, anakan belutnya ini lumayan daripada gak dapat ya, lumayan ya. Oke, kali ini saya mancing di Tambak ini, mancing belut. Nah, ketemu sesama hobi mancing belut ini, ada yang nekat di tengah tambak itu ya. Punya ini saya menggunakan udang kupas. Ini mata kailnya ya, saya bersihkan dulu ya. Udang yang sudah dikupas kita pasang ke mata kail. Nah, ukuran udang kalau beli usahakan yang kecil saja, tidak usah yang terlalu besar. Nah, langsung kita menuju ke lubang ya. Oke. Gak wes. Ya akhirnya makan ini belutnya. Ya kan? Akhirnya makan kan? Lumayan. Lumayan. Mudah-mudahan besar ini kalau lihat lubangnya ini. Lihat corannya. Wus. Terbang itu. Lari belutnya. Besar itu tadi. Oh wes, lebih 2 kali lipat. Cili-cili kakontal.
Paksa, paksa. Susah itu. Tanahnya sampai hancur. Lumayan daripada nggak dapat. Lumayan bos. Nah, itu Bang Ari dapat besar ini ya. Lumayan, dapat satu. Nah, Olehnya bo. susah-susah di tengah, ini kakinya sampai gak karu-karuan bentuknya ini. Nah, rupanya saya yang strike. Mantul bro. Susahan ini. Rupanya saya strike kayu.